T'es sur quoi en ce moment? Oh, je suis en train de détruire une petite planète malade. Quelle petite planète? Mais je t'en ai déjà parlé. La Terre, la planète des gens fous. Oui, bravo bonhomme. Tiens-toi droit, on dirait une hyène. Pardon, pas. Et pourquoi tu l'as détruit cette planète alors? Raconte-moi. Mais non, ça n'a rien d'intéressant, simplement c'est une planète qui est très mal en point, je me permets de l'achever. Voilà, je la termine. Qu'est-ce qu'on mange? Soupe galactique. Encore.